Salom, mejuah-juah man banta kerina. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari sipesikap pusuh ras ukurta, gelah bengket kita ku bas kebaktinta minggu erpagi-pagi enda. Sibegeti ku kata pengalo-ngalo ras momota. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekalenda denga erkebaktin i bas gerejata enda, ikataken kami mejuah-juah. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan. Bage pe rencana pelayanen gerejata ku bas wari-wari si reh enda. Mari siperdiateken momota. Majelis runggun nehken selamat wari Minggu man banta kerina si bengket ku bas kebaktin i bas wari si sendah enda. Janah adi lit atendu pelayanan khusus atau pe pelayanan doa ras konseling pastoral pribadi, banci hubungindu majelis. Selamat ulang tahun. Majelis runggun ras jemaat nehken selamat wari ketubuhen man bandu turang senina kami i bas tanggal 24 Juli seh tanggal 30 Juli tahun 2023. Man bandu si langa tercatat i bas momo enda, banci hubungindu sekretariat guna ncatatkenca. I jenda lit empat turang seninata si berulang tahun. Momo majelis bidang umum, si pemena persembahen kerja rani arah amplop ibuka denga. Man banta turang ras senina, kekelengen Tuhan si ertedeh ate, ras langa nehken persembahen kerja rani tahun 2023, e maka banci iberekenndu kesempaten nehken arah amplop si enggo isediaken, janah banci itamakenndu ku bas kantong kolekte ntah pe kantong kotak persembahen si enggo isediaken i lebe pintu gerejata. Si peduaken, enggo ibuka pendaftaren kelas katekisasi, e maka man bandu kerina orang tua ras anak-anakta si enggo waktuna mengikuti katekisasi banci idaftarkenndu man majelis runggun. Permulaan katekisasi ibenaken awal bulan Agustus 2023. Si peteluken, ipebetehken kami man banta kerina, maka nomor rekening tabungen si mbaru atas nama Gereja Batak Karo Protestan i Bank Mandiri, Jalan Sudirman, Emkap, nomor rekening 137002270868. Janah nomor rekening si dekah enggo itutup. Si peempatken, perbaiken dak alu pemasangan atap baja ringan ras aksesoris rumah ingan tading pandeta, konsistori, ruang doa, ras ruang sekolah minggu sanga ikerjaken. Untuk sementara, mbue bahan i halaman gerejanta, e maka ersentabi adi lit ketidaknyamanen. Mari sidukung ras sitotoken gelah erdalan alu mehuli. Si pelimaken ibetehken man banta maka mulai tanggal 23 Juli 2023 seh 28 Agustus 2023, mahasiswa Fakultas Teologia Universitas Kristen Duta Wacana, turang ras seninanta Andre Raivaldo Barus sangana melaksanaken praktek kejemaatanna i GBKP Runggun, Yogyakarta, dalam rangka lebih mengenal, terlibat ras erlajar dalam proses pelayanan si lit i gereja ras jemaat. Bidang marturia. I bas wari Minggu 30 Juli 2023, itandatangani surat kesepakatan bersama Majelis Jemaat Gereja Kristen Jawa Immanuel Surakarta ras Majelis Runggun GBKP Runggun Yogyakarta, i jenda iwakili Diaken Bapa Jiel Tarigan ras Jose Rizal Ginting selaku Ketua Bidang Koinonia ras Seksi PI i GKJ Immanuel Surakarta. Mari sidukung ras sitotoken gelah pelayanan i GBKP Perminggun Solo erdalan alu mehuli ras berkembang. Bidang diakonia. Si pemena, pemeriksaan kesehatan arah pengecekan tensi darah ilakoken setiap wari Minggu erpagi-pagi i gereja. Kenca kari dung kebaktinta pagi enda. Si peduaken, berita ceda ate. Majelis ras jemaat GBKP Runggun Yogyakarta ikut erceda ate i bas enggo idilo Dibata turang ras seninata Maju Singarimbun, agi pertua Bapa Deta Singarimbun, ras enggo imakamken i pemakaman keluarga i Pakem, Yogyakarta, Rabu 27 Juli 2023. Mari sitotoken gelah Tuhan si mereken pergegeh ras pengapul man keluarga. Si peteluken, acara ngapul-ngapuli man keluargata, man keluarga Bapa Tuah Ginting ilakoken i bas wari Minggu, 6 Agustus 2023, setelah ibadah pagi jam 10 WIB i Gereja GBKP Yogyakarta. Erkiteken piga-piga wari si lewat, kekelengenta Nande Tuah Ginting beru Sinuraya enggo idilo Dibata ras enggo imakamken secara liturgi GBKP Yogyakarta. Bidang koinonia, si pemena enggo ilakoken kebaktin wisuda turang ras seninanta Ike Octavia beru Sembiring, Sabtu 29 Juli 2023. Si pulung 40 kalak, persembahen 409.000 rupiah. Si peduaken, laporan ras pelaksanaan PA kategorial, KAKR Permata, Mamre, Moria, Saitun, PJJ Sektor Galatia, Korinti, bage pe Pilipi, banci sinen i bas WA grupta si enggo siban. Bagenda momo i bas pagi-pagi enda man banta kerina. Mari sibegeti ku kata penaruh. mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. I bas minggu enda si bengketi me Minggu Pendahin, etika kerja si persingeti kerna kuga harusna kita erdahin selaku tinepa Dibata sentudu ras tempas Dibata. Selaku aron Dibata, kita itepa guna ngusih pendahinNa, lako njagai dingen pekenakenna doni enda, gelah tetap jadi ingan kegeluhen si maba kejuah-juahen man tinepana. Arah pendahinta me Dibata reh nehken pasu-pasuNa man banta, bage pe nandangi doni enda. Dibata erngena ate kempak kalak si erdahin alu tutus. Kekelengen ni Tuhan si bengketi dage kebaktinta alu kehamaten ras ketedehen ate kempak Dibata si nepa kita lako ndahiken dahin si mehuli. Perpulungen ras kita tedis kerina. Mari sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 421, bagin si pepena ras si peteluken. Sipujilah Dibata, pebelingkenlah gelarNa, kataken bujur bas kerina paksa. Serta susah kataken bujur. Inget Dibata, inget kekelengenNa, geluhta enda Ia si nepasa. Inget Dibata, inget kuasaNa, la lit metaha i lebe-lebena. Lebe-lebelah Dibata i bas kegeluhenta, gurulah bana begi kataNa. Kai pe si sura enggo lebe tenang. Inget Dibata, inget kekelengenNa, geluhta enda Ia si nepasa. Inget Dibata, inget kuasaNa, la lit metaha i lebe-lebena. Perhagalah Dibata, Ia kap si badia, sembah pujinta man baNa saja. Peganjang Ia bas sinasana. Inget Dibata, inget kekelengenNa, geluhta enda Ia si nepasa. Inget Dibata, inget kuasaNa, la lit metaha i lebe-lebena. I bas gelar Dibata Bapa si ndilo kita erdahin guna ngusai ras njagai doni enda, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si erdahin guna kiniulin doni, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken kepentaren gelah kita ngasup erdahin alu mehuli. Lias ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Amin. Kenca bage itamaken Tuhan manusia ndai i pekan Eden guna njagai ras ngusahaisa. Erpalasken kata Dibata enda, mari ras-ras sipuji Tuhanta ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 368, bagin si pemena ras si peduaken. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa, sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, nyaksiken kerina perbahanenNdu. Geluh kami meriah tuhu, kerina sikerajangenNdu. Sabap kalak si nembah baNdu, ndatken pasu-pasuNdu. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, nyaksiken kerina perbahanenNdu. Perpulungen, kundul kam. Pujin nandangi kiniulin dahin Dibata enda bari sibuat baginta i bas responsoria. Pustaka Si Badia nuduhken uga ulina Dibata erdahin guna kiniulin doni enda. Bena-benana ijadiken Dibata langit ras doni. IaturkenNa doni si langa lit tempasna jadi mehuli. IsikapkenNa lawit si mbelang, awang-awang ras taneh kerah jadi ingan kegeluhen. IaturkenNa matawari, bulan ras bintang guna ngiani suari ras berngi, si jadi tanda bena wari, bulan, tahun ras musim. Terpujilah Kam, Tuhan, sebab mehuli kal ulih pendahiNdu. Dibata nepa erbage-bage sinuan-sinuan, rubia-rubia ras asuh-asuhen, jenari tepa Dibata me manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu guna ngusahai, njagai ras mpekena-kena doni enda. Itatap Dibata kerina tinepaNa tuhu-tuhu mehuli. Terpujilah Kam, Tuhan, sabap mehuli kal ulih pendahiNdu. E maka idungi Dibata kerina dahinNa janah iserapkenNa sada wari jadi wari pengadi-ngadin, jenari ipasu-pasuNa kerina. Terpujilah Kam, Tuhan, sabap mehuli kal ulih pendahiNdu. Mari tole sipenangki puji-pujinta man Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 443 bagin si pemena ras si peduaken. IberekenNdu kap umur si gedang, penampat man bangku labo kap kurang. Tiap-tiap wari berekenNdu gegeh, bas ngaturken jabu, berekenNdu pengeteh. Kerina kita muji gelar Tuhanta, alu ukur tutus, puji haleluya. IberekenNdu jine ukur si saber, ban lias ateNdu tetap ngemalem. Kerina cukupiNdu si perlu bangku, si nijujurkenNdu, en si keraja. Kinata kegeluhen manusia, enda pe kari si buat baginta. Dibata enggo nepa doni enda alu mehuli dingen ipehagana kita alu erbahan kita sentudu ras tempasna, jenari isuruhna kita jadi temanna erdahin guna pekena-kena doni enda. Kai nge ndia si idah i bas pusuh ras perbahanenta, tandana kita sentudu ras tempas Dibata? Pusuh ras perukuren si kuga nge idapeti Dibata i bas kita? Idapetina ndia kiniteken si tutus i bas njagai tempas Dibata si lit i bas kita? Idapetina ndia pusuh si tetap ngukurken si mehuli lebih asa keperlun diri? Idapetina ndia pusuh perukuren ras perbahanen si mehuli? Mari perpulungen, bengket kita ku bas paksa teneng, si renungken kerna kinilangasupenta ndalanken pedah Dibata enda. Marilah akuken dosanta man Tuhan. O Tuhan, megati kami lupa maka itepaNdu kami tudu ras tempasNdu, janah idiloNdu kami erdading jadi pasu-pasu. Megati lanai idah doni enda keleng ateNdu i bas pendahin kami. Megati lanai idah jabu kami rupaNdu i bas kami. O Tuhan, alemi kal kami. Kenca sigejapken kerna salah lepakta, mari dage sipindo pengalemi dosa i dur Dibata nari ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 76, bagin si peduaken ras si peteluken. Asa bancina ras kita tedis kerina. Mari sialoken berita pengalemi dosa i bas Tuhan nari. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari. Nina Tuhan man banta kerina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Mari sipenangkih puji-pujinta erkiteken dosa-dosanta enggo alemi Dibata ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 402, ayat si pemena ras si peteluken. kekelengenNdu, tebusindu dosaku, alu mamur darehndu, geluhku jadi mbaru. Asa ngasup gegehku, kuikutken kataNdu. Yesus, Kam si perkuah, kupuji ras kusembah. Perban kekelengenNdu, jadikenndu geluhku meherga ras erguna, desken batu permata. Asa ngasup gegehku, kuikutken kataNdu. Yesus, Kam si perkuah, kupuji ras kusembah. Perpulungen, banci kam kundul kerina. Sepasana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena i bas minggu enda, si nibuat i bas Kolose bindu 3 ayat 23 seh kari ku ayat 24. Kolose bindu 3 ayat 23 seh kari ku ayat 24. Nina bagenda Kata Dibata, kami ngogekenca man banta kerina kita, bagenda Kata Tuhan. Kai pe ibahanndu, dahikenlah e alu tutus. Tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Ingetlah, i bas Tuhan nari kap upahndu, ialokenndu me kai si enggo isikapken Tuhan man anak-anakNa. Sabap Kristus nge Tuanndu si tuhu-tuhu, janah kam budakNa. Seh jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Guna ngaloken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Dame si rehna i bas Tuhan nari si ngerajai pusuh dingen ukur kami kerina, i bas ate kami guna ngaloken Kata Dibata. Terpuji Tuhan si ngarak-ngarak kegeluhen kami, si mereken gegeh man kami kerina anak-anakNa. Maka i bas minggu enda Tuhan iatankenndu denga kami kerina, banci pulung i tengah-tengah rumahNdu si badia enda. Pengarapen kami i bas paksa enda Tuhan, ate kami pegegehiNdu salu kataNdu, si banci guna mabai kegeluhen kami, ieteh kami apai si mehuli ras si la mehuli, si patut idalanken kami. E maka Tuhan, hadirlah Kam alu kuasa KesahNdu si Badia, guna ngajari kami kerina. PakekenNdu kemahenNdu guna nuriken kataNdu. Ngeranalah Kam, Bapa, sebab kerina kami enggo sikap guna megiken Kata Dibata. I bas Kristus Jesus ertoto kami ku Kam. Amin. Kekelengen i Tuhan, si jadi khotbahta i bas Minggu Etika Kerja enda, mari sibuka bahan khotbahta i bas Rut 2 ayat 17 seh kari ku ayat 19. Rut 2 ayat 17 seh kari ku ayat 19, nina bagenda Kata Dibata, kami ngogekenca man banta kerina kita. Bagenda Kata Tuhan. Bage me Rut erdahin i bas juma Boas seh ben, janah kenca ierikna gandum si nipepulungna ndai, menam sada ayan buena. Kenca bage ibabana ku rumah, icidahkenna man bibina kuga buena si nipepulungna e, pangan si la kerisa ndube pe iberekenna man bibina. Nungkun Naomi man bana nina, "I ja nari datndu e kerina? I bas juma ise kam ndai erdahin? Dibatalah si masu-masu kalak si enggo nampati kam." E maka ituriken Rut man bibina, maka gelar empu juma inganna erdahin ndai e me Boas. Seh jenda kata Dibata. Syalom man banta kerina. Kekelengen i Tuhan, biasana kalak si erdahin adi pegawe negeri ia, banci saja adi sungkun ia hari Jumat e adalah hari yang membahagiakan, sebab e sada hari perhentian man kalak si erdahin. Adi pegawe negeri sipil ia, lain dari guru. Tapi si erdahin i bas pemerintahan biasana adi ningen Friday, ningen itu adalah hari yang sangat membahagiakan man bana. Sebab adi enggo seh ku Sabtuna ras Minggu, itu adalah salah satu hari yang bisa bersama-sama dengan keluarga. E maka lit sada kelegaan hati kin nina, adi enggo sikeriken hari pendahin i bas sada pendahinta, e maka i bas wari si pepagi ningen weekend ntah pe libur, itu adalah salah satu hari yang sangat menyenangkan. Tapi adi enggo seh kari ku bas wari Seninna, e maka lit istilah nina katakenca, "I hate Monday," nina. Sebab akan kembali kepada aktivitas si biasana ilakokenna, si memang tuhu-tuhu setiap hari e jadi sada rutinitas si lakoken, seh ngasa ialokenna ka ku bas wari Jumatna, si katakenna itu adalah hari yang menyenangkan. Jadi setiap kita manusia si nggeluh i tengah-tengah doni enda, la banci lang, kerina kita mengalami suatu pergumulan dalam setiap kehidupan, termasuk kepada pekerjaan. Sebab pendahin e me salah sada si tuhuna si dahiken manusia i tengah-tengah doni enda, bagaimana kita bisa berkarya, uga kita banci memenuhi kebutuhan anak ras isi jabuta, la banci lang dan tidak bisa dilepaskan dari pekerjaan yang kita lakukan. E maka berbicara soal kesibukan ntah pe dari gambaran pekerjaan si idah kita, lit piga-piga nina secara profesionalisme kita melihat bahwa pekerjaan, kadang-kadang orang melihat, idah kalak bahwa pendahin e adalah sebagai suatu beban man bana. Tapi lit ka nge kalak enda menganggap bahwa pekerjaan e adalah sebagai pelayanan si tuhu-tuhu man bana. Makana sikap profesionalisme ning kami i bas paksa enda mencoba melihat bahwa pekerjaan e sebagai suatu tanggung jawab, ntah pe lit ning kami ndai pemahamenna bahwa itu hanya sebagai beban atau hukuman si erbahanca, maka ketika ia erdahin, adi erdahin ia, pasti turah perkataan atau ungkapan si ngatakenca, "Latih kin. Adi bagenda nge, gaji pe labo asa kai, uga nari kari siban." E maka kami mencoba melihat si tuhuna pekerjaan itu kai kin si tuhuna pendahin e. Sebab adi nina i bas paksa enda invokasiota ngatakenca, i bas Kejadin 2 ayat 15, Allah menciptakan manusia e ngusahai ras ndahiken si nasa kai pe harus idahikenna alu tujun, bahwa ia harus mengusahai dan memelihara Taman Eden si enggo ibereken Dibata man bana. Bahwa secara alkitabiah ning kami, kami mencoba melihat bahwa pekerjaan itu pada dasarnya e me tujuan Dibata kepeken guna nepa kita manusia enda. Jadi manusia ditepa Dibata i tengah-tengah doni enda gelah menguasai dan memelihara Taman Eden. Artina i je, kerja sebagai bagian kegeluhen. Bekerja itu adalah sebagai bagian kehidupan Alu bage, bekerja e pe sebagai kemuliaan man gelar Tuhan Dibata. Jadi kalau sikap profesionalisme ndai ning kami ngatakenca, ada pemikiran orang-orang yang berprofesionalisme nina ngatakenca bahwa bekerja itu sebagai beban, bekerja itu sebagai hukuman, tapi Alkitab ngatakenca mulai Kejadian 2 ayat 15 ndai ngatakenca bahwa bekerja itu adalah anugerah Dibata. Makana kekelengen ni Tuhan, krisis profesionalisme si menganggap pekerjaan sebagai hukuman, tapi i jenda situhuna alu kata Dibata e, tugas dan tanggung jawab pekerjaan, kita harus melihat dari segi apa yang sudah kita lakukan. Jadi makanya ketika orang bekerja, adi erdahin kalak, adi memang kin kita mengatakan bahwa pekerjaan itu sebagai beban, maka pekerjaan itu akan menjadi suatu kelelahan man banta. Adi ninta rusur ia, la ate kin erdahin e bage. Tapi kepengabdian kita ras sukacita, Tuhan mengatakan melalui Kejadian 2 ayat 15 ndai i bas invokasiota bahwa kita harus menganggap bahwa pekerjaan itu adalah sebagai sukacita si rehna i bas Dibata nari. Jadi pekerjaan bukanlah sebagai pekerjaan yang dianggap terpaksa, dan pekerjaan bukanlah sebagai pekerjaan guna erdahin si menuntut memang hanya untuk menerima upah atau salary nina, tapi pekerjaan itu lebih i bas si e, karena pekerjaan itu totalitas, komitmen, ras kesempurnaan i bas bidang-bidang kai pe. Kekelengen ni Tuhan, kita iundang i bas doni enda. Setiap manusia, Rick Warren pernah mengatakan, the purpose of driven life, bahwa tidak ada manusia yang lahir secara kebetulan dalam dunia. Tapi Tuhan menetapkan, setiap manusia e ibahan Dibata, kita iundang i bas doni enda, gelah memandang bahwa kita enda me sebagai panggilan hidup yang mulia. Kita enda harus berpikir secara totalitas, aminna pe nina sikap profesionalisme e, tapi nina totalitas dan sikap profesionalisme e ibangun alu kai? Alu bagaimana pemahaman kita yang baik tentang bagaimana kin situhuna bekerja e. Jadi i bas masa enda temata ngatakenca tutus erdahin. Alkitab sudah mencatat i bas Kejadian 2 ayat 15, maka rancangan Tuhan man manusia adalah rancangan damai sejahtera, gelah kita bekerja secara naluriah kita. Manusia memang tabiatna kin nina secara naluriah kita ini diciptakan oleh Tuhan untuk bekerja. Makana perlu memaknai tentang keterpanggilan kita sebagai manusia i tengah-tengah doni enda. Lit kita erdahin ning kami sebagai pegawai negeri sipil, lit kita erdahin sebagai dokter, lit kita erdahin i bas pengusaha, lit ka kita erdahin i bas erbage-bage pendahinta i tengah-tengah doni enda. Dan aku mengatakan enda, ini bukanlah hal yang tidak rohani. Bicara kai pe ningen ikataken i tengah-tengah doni enda, segala sesuatu, masing-masing manusia melakukan pekerjaanna masing-masing, semuanya secara rohani enggo itempatken Dibata kita dalam posisi masing-masing. Sinen i bas ogenta. Ogenta i bas Kolose 3 ayat 23, Paulus menegaskan bahwa bekerja itu adalah panggilan rohani. Kai pe dahinta, kai pe si lakoken kita, semua kerina kita iwajibkan melakukan pekerjaan sesuai dengan keterpanggilan, dengan kemampuan masing-masing. Makanya dari segi talenta pe situhuna, tidak semuanya bisa dilakukan oleh seorang pendeta. Tidak semuanya bisa dilakukan oleh seorang pertua diaken, bage pe si debanna kita erdahin, si genduari sialoken keterpanggilanta. Tapi masing-masing kita bertanggung jawab guna melakukan pekerjaan kai si ateta ilakoken kita sesuai dengan kemampuan masing-masing. Gerejata Calvin juga mengatakan, menegaskan bahwa bekerja itu adalah ibadah. Maka nina lit istilah laborare est orare. Adi si rusur sibegiken kita, ora et labora. Berdoa dan bekerja. Tapi Calvin mengatakan laborare est orare. Bekerja, berdoa dulu dan bekerja. Artina segala sesuatu tanggung jawab manusia i bas paksa enda terhadap kai si ibereken Tuhan man bana. Uga kita banci menanggung-jawabi pendahinta masing-masing. Jadi bukan soal apa pekerjaannya, tapi kai si banci lakoken kita i bas pendahinta. Kadang-kadang orang merasa rendah diri. Lit kalak si menjadi pemulung atau memang yang membersihkan taman. Lit ka si erdahin i bas juma, lit ka si erdahin i bas kantoran. Kita merasa rendah diri arah kai kegeluhenta sekalak-sekalak. Padahal Tuhan ndai mengatakan bahwa keterpanggilenta manusia enda sudah sesuai dengan kemampuan masing-masing. Alu bage i bas paksa enda tanggung jawabta guna ndahiken kai si ateta banci idahiken kita sentudu ras talenta dingen kemampuanta masing-masing. Makana kesempatan enda pe Calvin juga rusur ngatakenca i bas 2 Tesalonika 3 ayat 10. Kalak si la erdahin la pantas ibere man. Artina i jenda bahwa kerja keras, Calvin menyukai orang yang suka bekerja. Calvin memang menekankan i jenda bahwa secara kin tabiat atau naluri kita, kita enda biak kalak si erdahin, maka lakukanlah apa yang baik untuk Tuhan. Makana i bas Kolose 3 ayat 23 ndai menegaskan, "Dahikenlah dahinndu alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia." Jadi apa yang kita lakukan labo guna ise pe. Aminna pe kita memang memberikan satu kebahagiaan bagi majikan, ntah pe tuanta, tapi i je pada umumna nina i bas paksa enda, apa yang kita lakukan e adalah soli Deo glory. Semuanya hanya untuk kemuliaan Tuhan. Makana kekelengen ni Dibata, wari enda kita ngerana tentang seorang janda sentabi. Kalak si enggo mbalu. Si memang kin banci secara dalam kekeluargaan, secara dalam adat istiadat, maka adi kalak si enggo mbalu enda adalah orang-orang yang negatif pemikiran orang lain dan orang yang dilemahkan secara ekonomi, dilemahkan secara i bas peradaten i tengah-tengah kegeluhen. Makana i bas kesempatan enda, kekelengen Dibata, Rut 2 enda nuriken man banta, maka enda sada cerita awal dari kisah Rut si kalak Moab, si kemudian ia mengikuti mertuanya Naomi. I jenda teridah ia adalah seorang memang si enggo mbalu, janah aminna pe ia dipandang sebelah mata oleh kalak si deban, tapi teridah i je bahwa Rut menjadi sekalak si mbalu, si tuhu-tuhu mehuli kegeluhenna. Adi sioge enda situhuna, la banci sioge ayat 17 seh 19 saja. Tapi kita harus baca mulai pasal yang pertama. Gelah sieteh bagaimana cerita Rut enda. E maka Rut mencoba menjadi seorang kalak si mbalu, si memang tuhu-tuhu mengindahkan Tuhan, ikutkenna kerna si metuana mertuana Naomi, idahikenna kai dahin si mehuli, dingen ia mencoba mencukupi kebutuhan keluarganya alu cara i bas ia memungut ntah pe gandum i juma Boas. Percakapan-percakapan si terjadi e, adi sioge ndai percakapan sebagai satu cerita, maka Rut bekerja keras, janah ilakokenna kerina pendahinna alu tutus dingen ertoto, bage pe setia man Tuhan. Bahkan i bas ayat-ayat sebelumna ning kami ndai, Rut sendiri pe mendapatkan sada pujian i bas Boas sendiri. Langa adi Boas selaku kalak si enggo bayak kal, tentuna dia banyak melihat wanita-wanita cantik. Tapi i je ia melihat Rut bukan dalam sosok seorang wanita yang cantik saja, tapi uga memang ia ulet dingen ngasup ia erdahin terus-menerus mencukupi keperlun dirina, bage pe ras si metuana Naomi. I je kerja kerasna tuhu-tuhu, e me jadi sada tertuju mata Boas ngenen bagaimana Rut bekerja sesuai dengan kai si idahna orang yang sangat luar biasa dalam pekerjaan. Bahkan la hanya Boas ngenca, Tapi budakna pe ngenen bahwa kesungguhan hati, kerja keras si lakoken Rut enda jadi sada pujin. Bahkan ayat seterusna pe nina Boas, "Pediat kari ia muati pungo," nina bahasa Karo. Kai si tading i je, bereken ula buatndu kerina, ula gas-gasi ia. E maka bage ia seh ku rumah, maka nina, "Bas juma ise nari nge kam e?" Nina si metuana Naomi, sebab labo terukurkenna bage hasil si idatca alu ia pepulung pungo si lit i bas juma e. Jadi kesopanan bagaimana memang si je teridah keuleten ntah pe keseriusan Rut dalam dia melakukan suatu pekerjaan e, aminna pe e adalah suatu pekerjaan memang si tuhu-tuhu sangat dikecilkan orang lain, tapi i je me banci siidah bagaimana kita banyak belajar melakukan pekerjaan e, ilakokenna kai si jadi bagiannya dalam hidupnya. E maka di sisi lain, si tuhuna kekelengen ni Tuhan, kita melihat bahwa banyak orang yang bermalas-malasan. Nai kami kuliah di Sabda, kami belajar misiologi, dosen kami marenda Pendeta Sada Kata Ginting selalu berbicara tentang bagaimana pelayanan i daerah Bolaang Mongondo nina. Adi Bolaang Mongondo mereka selalu menekankan bahwa adi lit denga je page, tenang saja nina. E maka banci banna sada bulan e arah batur si enda. Kenca enggo sada bulan suanna ka sada bulan nari jenda. Kenca jenda enggo sada bulan ka, suanna ka jenda sada bulan. Berarti tiap bulan, misalnya Januari, Februari, Maret, lit lalap si man peranin. Erkiteken tiap bulan masih ada si banci ipan. E maka kai dahinta sendah, tayang-tayang saja kita nina. E maka pesenangkenlah dirita, lit denga page. Ula pada kita mbiar, adi lit denga pageta, labo jadi banci kita kelihen nina i tengah-tengah doni enda. Pemikiran enda me si tuhuna memang sangat kontradiktif i bas temata, i bas paksa enda, maka tutus kita erdahin. Adi kuta kami ah Tanjung Barusa la man ajaren kalak erdahin, sebab lit istilah nina genduari Moria pitu-pitu, berangkat jam 7, mulih jam 7. Tapi kai si dahiken secara efektivitas nina, em si tuhuna ikritik kami i tengah-tengah perpulungenta. Jadi bukan soal lamanya kita bekerja, tapi bagaimana kita melakukan sada pekerjaan e tuntas alu kai si lakuken kita dengan baik. Sebab banci kalak ku juma misalna, seh ia ku juma, nenna baturna ras si enda. E maka lawes ka ia ku ujung ah, nenna ka. Lawes ka ia ku arah ujung si debanna, nenna ka. Ngenen batur enda saja pe enggo keri waktu. Hanya menghabiskan waktu-waktu si bagenda. E maka tik nari reh ka me tamuna, lit belondu nina. E maka pan lebe belo. E maka waktu itu terbuang dengan sendirinya. Artina kekelengen ni Tuhan i bas paksa enda. Setiap kita si pulung i bas paksa enda, kita bekerja. Lain dengan mahasiswa si genduari memang belajar. Tapi pada dasarnya kita bekerja, kita enda erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Makana rejekita enda rehna i bas Dibata nari. Adi bas Mazmur 127 ayat 2 ngatakenca, sanga tunduh e nge maka manusia e ipasu-pasu Dibata. Jadi kalau ada orang yang mengatakan, "Aku bekerja supaya diberkati," ketika kita istirahat, maka kita ipasu-pasu Dibata. Saja i bas kesempatan enda, uga kita enda mau bekerja, uga kita enda mau menerima berkat. Laborare est orare. Berdoa dan bekerjalah. Jadi ula hanya bekerja, bekerja, dan bekerja. Tapi erkiteken i bas pendahinta e, kita lupa bahwa ada Tuhan yang senantiasa mengasihi kita. Karena ada orang sistemna nina, adi la kami silap, abad ke-18 sudah muncul teologi Aufklärung. Maka e ngatakenca bahwa logika bisa menjawab semua persoalan hidup. Genduari pe, zaman genduari enda, teknologi yang semakin maju, dengan pekerjaan orang bisa mencukupi kebutuhan hidup, pasti memang. Tapi dengan pekerjaan tidak mungkin memberikan cinta kasih dalam keluarga. Salah sada si harus inget kita i tengah-tengah kegeluhen enda, jangan permalukan Tuhan dalam hidup kita. Siinget salah satu yang paling booming Ketika muncul satu lagu, "Hidup ini adalah kesempatan, hidup ini untuk melayani Tuhan." Janganlah lagu tinggal lagu. Tapi lagu itu adalah sebagai penyemangat man banta i tengah-tengah kegeluhenta. Kita enda kerina, ate Dibata itepana manusia e, supaya Tuhan kita itu tidak malu. Atena kita enda erdahin guna kerina pelayanan-pelayanan si lit i tengah-tengah doni enda, alu tutus kita erdahin. Jadi bukan pendeta yang harus melayani, bukan pertua diaken yang harus melayani, tapi i ja pe kita erdahin situhuna, di situlah Tuhan menempatkan diri kita menjadi berkat bagi orang lain. Jadi adi aku ngatakenca kalak si erbinaga sangat diberkati oleh Tuhan. Amin. Banci kam jadi kalak si perberita si meriah. Adi kita erdahin i bas bank, adi kita erdahin i bas pemerintah, situhuna kita ini jadi alat Tuhan untuk memberitakan beritana. Alu tutus erdahin, alu memberikan apa yang terbaik bagi kita. Jadi kadang-kadang ketika orang mengatakan, "Ih, adi bage kal ngenca dahinna," nina. Sentabi adi aku mis bage ningku. Pelayanan pun tidak diukur dengan apa yang sudah kita lakukan, tapi Tuhan melihat, idah Dibata pelayanan-pelayanan si nibahan kita, sebab bekerja itu, nina Matius Panji Barus marenda waktu kami terpanggil jadi pendeta 2014, itangkuhken i Bangun Setia, nina Matius Panji dalam khotbahnya, maka kita itu bekerja, beruf, itu adalah keterpanggilan. Jadi adi bekerja itu adalah keterpanggilan, cintailah pekerjaan Anda. Kelengilah pendahinndu. Ula bahanndu bahwa pendahin e sebagai beban man bandu, tapi jadikanlah pekerjaanta, pendahinta enda tutus kita erdahin, sebab sitek man Tuhan. Tuhan akan menghampiri berkat-berkat yang melimpah nandangi kerina kalak si ndahiken dahinna alu tutus. Jadi hargai proses, jangan hasil. Jadi orang terkadang melihat adalah hasil, adi enggo kudahiken kualoken min. Belum tentu begitu, tapi begitu kita bekerja, nikmatilah pekerjaan itu. Selebihnya Tuhan yang mengaturkan. Kai pe pendahinta, ula merasa rendah diri kita. Di mana pun posisita, kai pe posisita i tengah-tengah kegeluhen enda, teklah kita, kita ini adalah hamba-hamba Tuhan. Kita enda adalah anak-anak Dibata. Itepana kita bagi manusia si pemena ndai, Adam ras Hawa, ibahanna i bas pekan Eden, gelah ia mengusahai dan memelihara. Dan ketika kita ditempatkan dalam suatu pemerintahan di mana pun, kita bisa menjadi berkat bagi orang lain. Jadi salah sada contoh ningku rusur, bicara genduari kita lawes ku darat gereja enda. Kiam kita ku bas darat gereja enda. "Eh, aku Kristen, aku Kristen," nindu. Labo lit kalak si tek man bandu. Tapi ketika Anda makan di rumah makan Padang dan Anda berdoa, orang lain akan mengatakan, "Enda maka Kristen." Jadi orang Kristen tampil beda kita. Pendahinta pe berbeda. Kai si lakuken kita i tengah-tengah kegeluhenta e, mari tampil beda kita. Jangan menjadi serupa dengan dunia ini, tapi berubah oleh pembaharuan budi kita. Masing-masing melakukan segala pekerjaan kita masing-masing sesuai dengan tupoksina nina kin, adi bas secara organisasi. Ketua, sekretaris, bendahara, masing-masing melakukan pekerjaannya, sebab enggo itepa Dibata kita sesuai dengan kemampuan kita masing-masing. Langa disuruhndu aku ertukang, banci seh ngasa-ngasa ben wari, la aku ngasup erbanca. Tapi adi suruhndu kari aku guna mereken sada secara konseling nandangi kalak si deban, mungkin aku bisa. Adi suruhndu kari aku mungkin main musik, aku tidak tahu. Tapi aku memang harus jenda, pemusik jenda, singer jenda, kerina sesuai dengan kemampuan masing-masing. Jadi hargailah e. Kalau hidup adalah kesempatan, lakukanlah. Berkat Tuhan akan melimpah man banta i tengah-tengah kegeluhenta sekalak-sekalak. Mari ertoto kita man Tuhan, ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, erbage-bage pemeteh dingen pendahin kami si enggo itetapkenNdu kami tengah-tengah doni enda. Kerina kami, Tuhan, alu kemampuan kami masing-masing, alu erbage-bage pemeteh si iberekenNdu man kami. AjariNdulah kami, gelah ipakeken kami alu mehuli sentudu ras peratenNdu saja. Ketika Kam ngatakenca man kami kerina, gelah ikuasai kami dingen kami memelihara, maka arah kami tutus erdahin, i bas pendahin kami sekalak-sekalak, tanggung jawab kami guna cidahken keleng ate kami man Tuhan, alu tulus dingen sukacita kami melakukan segala pekerjaan-pekerjaan kami, bage pe kai pe si ialoken kami tengah-tengah kegeluhen kami tengah-tengah doni enda. E maka terpujilah Kam, Tuhan, Kata Dibata si enggo ialoken kami i bas paksa enda, ngajari kami, gelah kami memaknai keterpanggilan kami sebagai alat Tuhan guna memberitakan beritandu si meriah. Enda toto dingen sembah kami, o Tuhan, katandu enggo ialoken kami, i bas Kristus Jesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, asa bancina mari tedislah kam kerina. Mari ras-ras kita guna ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tube idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasa, jenari reh me Ia pagi." Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam. Genduari seh paksana kita guna ngendesken persembahen pengataken bujur man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung ngendesken persembahen sipuji Tuhan, i bas Kitab Ende-Endenta nomor 315 ayat 1 ras perluna. Si patuh pemerendu, jujurkenndu kap man bangku, ermekap me ukurku, la lupa lias atendu. Alokenndu, o Tuhanku, persembahen anakndu. Musikkenlah pasu-pasu, meteguhi perpulungenndu. Benih si isuan kami, e pe kap i bas Kam nari. KuasaNdu mahanca turah, kuasaNdu mahanca erbuah. Alokenndu, o Tuhanku, persembahen anakndu. Musikkenlah pasu-pasu, meteguhi perpulungenndu. Rindu kami kepentaren, kami rangken kepapaken. PegegeNdu, o Tuhanku, persembahen anakNdu. Usaikenlah pasu-pasu, peteguhi perpulungenNdu. Gelah denga man sempaten, terang denga man apulen. BereNdu kami kengasupen, la kami sikeleng-kelengen. Alokenndu, o Tuhanku, persembahen anakNdu. Usaikenlah pasu-pasu, peteguhi perpulungenNdu. Si tading bas kami enda, bandu la lipat ganda. Kami kerina denga susah, dahiken dahin si mulia. Alokenndu, o Tuhanku, persembahen anakNdu. Usaikenlah pasu-pasu, peteguhi perpulungenNdu. Si pertuhu pemereNdu, jujurkenndu kap man bangku. Ermekah kal me ukurku, la kulupa lias atendu. Alokenndu, o Tuhanku, persembahen anakNdu. Usaikenlah pasu-pasu, peteguhi perpulungenNdu. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras doa syafaat, ertoto kita. O Dibata Bapa kami si ni Surga, tuhu simpar pemereNdu nandangi kami kerina anak-anakNdu. Igejapken kami nge enda Tuhan i bas kegeluhen kami sekalak-sekalak. E maka i bas kesempaten enda meriah ukur kami, erkiteken pemasu-masuNdu, dingen iarak-arakNdu kegeluhen kami anak-anakNdu kerina. Ipersembahken kami persembahen pengataken bujur kami man Tuhan. Kam si masu-masu persembahen enda, segelah erguna nandangi gereja, erguna i bas pebelangken beritaNdu si meriah. Pasu-pasu pe kerina anak-anak Tuhan, tan-tan si muat bagin i bas persembahen enda, erlipat-lipat ganda, keleng ateNdu, ipasu-pasuNdu kerina pendahinna sekalak-sekalak, gelah ialokenna ulih pencarinna, ulih i bas ia erdahin, tuhu-tuhu, janah ipakekenna e alu erkemalangen man Tuhan saja. Bapa, ertoto pe kami i bas kesempaten enda, nandangi kerina dahin-dahin gerejaNdu, baik i bas perpulungen jabu-jabu kami, baik i bas tengah-tengah kategorial kami, bage pe i bas dahin-dahin gereja, i bas tiap-tiap bidang, marturia, koinonia, bage pe ras diakonia. Tek kami, Tuhan, keleng ateNdu si masu-masu kerinana, gelah i bas pendahin kerina kemahenNdu, baik keluarga pandita, keluarga pertua diaken, tuhu-tuhu erdahin alu erkemalangen man Tuhan, guna majekken kula ni Kristus i bas pelayanan-pelayanan si lit i tengah-tengah runggun kami Yogyakarta enda. Tuhanlah si masu-masu i bas perdalinan PJJ kami, bage pe PA-PA kategorial kami, ras kerina pelayanan-pelayanan kami, gelah terpuji termulia Tuhan i bas pelayanan kami kerinana. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi kerina pengurus PJJ kami, ras kerina pengurus kategorial kami, tek kami Tuhan, Dahin-dahin si enggo iampekenndu man bana, ialokenna alu mehuli, sebab enda labo sebagai sada pekerjaan, tapi enda adalah sebagai pelayanan. I bas ia ndahiken pelayanan i bas gereja enda, alu erbage-bage pendahinna pe kesibukenna, tapi tetap ia menyempatkan waktu iberekenna dirina guna Tuhan alu pelayanan-pelayanan si lit i tengah-tengah gerejandu enda. Ertoto pe kami nandangi kekelengen kami kerina si berulang tahun i bas tanggal 24 seh 30 Juli enda. Tuhanlah si masu-masu kerina kekelengen kami, bertambahna usia, bertambahna kebijaksanaan ibere Dibata man bana, gelah i bas pertambahan usia enda pe semakin dia memaknai kegeluhenna, kai sura-sura Tuhan nandangi ia sekalak-sekalak. Panjang umur ia kerina Tuhan, ipasu-pasu Kam, iberekenndu kepentaren dingen rejeki si rehna i bas Kam nari. Bage pe Tuhan ertoto kami, guna berita-berita si lit i tengah-tengah kegeluhen kami, bage pe i bas gerejandu enda, Kam Dibata kamilah si masu-masu kerina. PJJ, PJJ tiap-tiap sektor ngasup cidahken bage pe ngidah kebersamaan i bas perpulungenna, alu radu ras ia pulung, asa gegedingen buatenna lit, tuhu-tuhu i bas pulung e pe iturikenna Kata Dibata, jadi pasu-pasu ia tetap i bas kerina perpulungen bage pe jabu-jabuna. Ertoto pe kami i bas paksa enda, karna kekelengen kami si enggo nehken bagin persepuluhen tah pe persembahan pengataken bujur man Tuhan. Dibatalah si masu-masu kerina kekelengen Tuhan, si enggo muat bagin i bas persembahan persepuluhen bage pe persembahan pengataken bujur. Keleng atendu si masu-masu nandangi kekelengen kami si enggo muat bagin i bas persembahan-persembahan e. E maka Bapa, i bas doa syafaat enda, kerina kami si muat bagin i bas kebaktin si pemena enda pe, liturgis kami kemahenndu, pengkhotbah, bage pe singer kami ras pemusik kami. Kerina Tuhan, kata penaruh momo ras kemahenndu pertua diaken, si muat bagin i bas pelayanan si pemena enda, tek kami. Ipasu-pasu Kam kami kerina, iberekenndu gegeh dingen roh pelayanan man kami, segelah kami pe semakin imampuken tuhu-tuhu lako melayani Tuhan i tengah-tengah gerejandu. Kentisik nari ate kami sirang mulih sada ras si debanna i tengah-tengah gereja enda, keleng atendulah si masu-masu. Ku japa pe kami, kai si lakoken kami bas sada wari enda tuhu-tuhu, kerina e guna kemulian man gelar Tuhan saja, gelah kemalemen ate ialoken kami erkiteken persadan kami ras Kam. Terpujilah Kam Bapa, enda toto dingen sembah kami, ras persembahan pengataken bujur kami si enggo iendesken kami bas paksa enda, sebab reh kami ertoto dingen erpengendes i bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari tedislah kam kerina. Mari siban perpadanenta man Dibata. Ingetlah maka kam itepa Dibata maba pasu-pasu arah pendahinndu. Erpadan kami, Tuhan, ngendesken diri kami jadi pasu-pasu arah pendahin kami. Manusia itepa Dibata guna njagai, ngusahai, ras pekena-kena kerina tinepa Dibata. Erpadan kami, Tuhan, endesken kami diri kami jadi pasu-pasu man kerina tinepaNdu. Ipake kami wari-wari gelah idah doni enda pendahinndu i bas pendahin kami, i bas njagai, ngusahai, ras pekena-kena kerina tinepaNdu. Sipepaguhi perpadanenta man Dibata, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 444 ayat 1 ras 3. Paksana merdah, lit ka paksa pedahin. Lit paksana ngadi, lit ka paksa erdahin. Kerina erpaksa-paksa, nggeluh i babo doni. Tapi katawari gia, erbahan bujur ras ermekah ateta. Perkuah ate Dibata la kap erkeri-keri. Marilah sipuji Tuhan, si bas kiniulin. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhanta Jesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami babai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Bengketilah kegeluhenndu, daramilah lebe kinirajanNa, janah dalankenlah si ngena ateNa, maka icukupina kai si perlu man bandu. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlun geluhndu, guna dalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahini bas kam, arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. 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 Puji Tuhan, kebaktinta i bas minggu erpagi-pagi enda enggo dung, enggo mejile kerina perdalanenna, e maka mari kita ngataken bujur man Tuhan si bengketi paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung. Selamat wari Minggu man banta kerina. Mari sibereken salam man teman-temanta. Selamat hari Minggu. E maka si tersurat i bas mau-mau lit empat turang ras seninata si berulang tahun i bas tanggal 24 seh ku tanggal 30. Man bandu turang senina kami, bage pe anak-anak kami Permata, ntah lit kam berulang tahun i bas tanggal 24 seh ku tanggal 30 Juli, mari tedis kam ku bas inganndu sekalak-sekalak. I jenda tertulis, emkap Julia Angela beru Sembiring Meliala. Si peduaken Emi Rizal Julius Ginting. Si peteluken Eriko Brahma Singarimbun. Si peempatken Beri Permata Ginting. Mari tedis kam i bas ingan kundulndu. Lit? Nggak ada? Oh, nggak ada. Oh, nggak ada ya? Oh, ya. Kebetulan sada pe la lit hadir e. Maka silanjutken aja ku acara perkenalan. Mari man bandu, turang ras senina kami, si enda denga ras-ras kita kebaktin i bas gereja GBKP. Mari reh kam ku lebe, gelah banci ipetandakenndu dirindu. Mari ku lebe kam. Mari. Mari. Mari sinen temanta kaus kemuhen. Ntah lit si mbaru. Ya, mari, mari. Mari, jenda kam. Terus. Mari. Wah, banyak kan. Bantu, bantu. Ambil, ambil gantungan. Iya. Iya. Iya, dua lapis pe banci, dua lapis. Ya. Mari. Hah? Di depan. Oh, ya. Ya, ya. Daftar ya. Oke. Ya, mari. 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 Ise gelarndu, janari kam, Jadi dua lapis banci, dua lapis, dua lapis, ya, dua lapis. Mari. Oh, banci. Ayo, banci, banci. Ya. Lit denga kam si enda denga erkebaktin i gerejata, mari ku lebe kam. Darat enggo? Ya. Enggo sikap? Ya. I bas minggu enda, tuhu-tuhu meriah kal ukur kami, sebab nterem kam banci hadir ras-ras kita erkebaktin i bas gereja GBKP Yogyakarta enda. E maka, mari perkenalken dirindu, ise gelarndu, ja kam kuliah, secara singkat aja naku. Ya, dibenakenndu. Perkenalkan, nama saya Sanko Aljabar Ginting. Saya berasal dari Kota Medan, Pancur Batu. Saya kuliah di Amikom Jogja, jurusan S1 Informatika. Bujur. Bujur, mari sibereken tepuk tangan. Perkenalkan, nama saya Jeki Enda Bastanta Sembiring. Saya dari Deli Serdang. Saya di sini berkuliah di UPN Veteran Yogyakarta, jurusan S1 Pertambangan. Mergandu kai naku? Mergaku Sembiring. Oh ya, bujur, mari teruskan. Perkenalkan, namaku Frankie Brain Masur Bakti, aku dari Pekanbaru, Runggun, Minas Barat. Aku kuliah di S1 Peternakan UGM. Bujur, mari sibereken tepuk tangan. Ya, mejuah-juah lebe banta kerina, kami ngataken bujur i bas enggo mehuli ialo-alondu kami. Gelarku Reno Surbakti, penggelaren Bapa Angel Surbakti. Kami i Minas nari, Minas Pekanbaru, janah kami naruhken anak kami, Frankie, i kuliah i UGM, janah kami tading i GOR, belakang GOR, Kelebengan. Ya, janah menurut rencana, ela kari pagi kami mulih, janah tadingken kami anak kami, ya, bera-bera, erpengarapen kami, inenenndu sekali-sekali anak kami bage ia. Bujur. Bujur, teruskenndu. Mari tepuk tangan kita. Udah, udah. Perkenalkan, nama saya Angga, saya dari Angga Ginting, saya dari Kabanjahe, GBKP Ketaren. Di sini saya berkuliah di UGM, jurusan Teknik Sipil. Bujur. Mari. Jadi puji Tuhan, aku, kami orang tua anakta enda Angga Ginting, gelarku Ismail Ginting. Ya, kami ndai Kabanjahe nari naruhken anakta enda ku jenda, gelarna Angga Ginting, si kuliah i bas Fakultas Teknik Sipil UGM. Ya, enda me sitik pertandaan kami, nande tengah jabu beru Gultom. Enda kuakap sitik. Bujur, Tuhan si masu-masu. Bujur, mari. Adi sekeluarga kam, agak ku lebe kam, adi sekeluarga ya. Mejuah-juah man banta kerina, perkenalkan, aku Ariel Alana Sembiring. Kami berasal dari Medan. Saya berkuliah di UGM, jurusan S1 Teknik Geodesi. Bujur kita kerina. Bujur. Ya, mejuah-juah kami orang tua Ariel Alanda Sembiring. Kita i Medan nari, i Runggun kilometer 4 Padang Bulan Medan. Jadi, aku gelarku Herlan Sembiring, penggelaren Bapak Ariel. Kutanta i Aji Buhara nari. Aku Sembiring bebere Ginting, enda Moria tengah-tengah jabu, kam saja kok petandaken sande. Ya, sekalian kuperkenalkan, aku gelarku Rospida Sitepu, bebere Tarigan. Kutanta i Romamis nari, Kecamatan Barusjahe, daerah Simpang Sinanem masuk ke dalam. Jadi kam erban tuturta kerina, anakta enda Ariel tading, deher kal kosna jenda, apa namanya itu, Nak? Jembatan e belok enggo oda mis kosna, la kueteh denga ngatakensa, sebab aku pe lebe denga sa jenda. Jadi erdalan saja kami ndai, puji Tuhan, deher kal, labo sengaja, kebetulan dapat gitu. Jadi dekat ke kampus, dekat ke gereja, artinya harus rajin ke gereja. Bujur. Bujur, mari tepuk tangan. Ayo, kam dulu sini, sini kam. Kam dulu ya. Ya, adi nterem kam sada keluarga banci anak si kuliah ras orang tua saja ngerana. Gitu. Ya, mejuah-juah kita kerina. Perkenalkan, gelarku Abdi Siol Simanjuntak. Kuliah di UGM, jurusan S1 Teknik Pertanian, Klasis Lubuk Pakam, Runggun Penara. I je tading i asrama Karanggayam. Bujur. Bujur. Shalom man banta kerina. Perkenalkan, namaku Andres Novenanta Sitepu. Aku kuliah di S1 Farmasi Universitas Sanata Dharma. Aku tinggal di Paingan. Bujur. Ya, kami orang tua Andreas Sitepu, gelarku Christian Sitepu, kami Runggun Perawang, Riau. Makana ngataken bujur kami man bandu kerina orang tua kami, bage pe anak-anak kami Permata, anakku, ajar-ajarindu agindu, tadingken kami jenda ia, ras-raslah kam membangun kiniteken i tengah-tengah gerejanta. Man bandu pe orang tua kami, sampatindu anakta enda, i bas ia nuntut ilmu i Jogja enda. Enda me kami mindo orang tua man banta kerina orang tua bage pe man anak kami Permata. Bujur. Bujur. Mejuah-juah, tandaken bangku, aku gelarku Ferdinand Purba, kita i Tiga Nderket, Tanah Karo nari. Anggota GBKP Tiga Nderket, Runggun Sinabung. Runggun Tiga Nderket, Klasis Sinabung. Jadi, enda anak kami, gelarna Yunike Eninta Purba, bere-bere Perangin-angin Bangun. Ia kuliah i Perkenalkan, namaku Eunike Eninta Beru Purba, asal dari Tiga Nderket. Aku kuliah di S1 Teknologi Industri Pertanian UGM dan tinggal di asrama Bulak Sumur. Terima kasih. Bujur, mari siberikan tepuk tangan. Mejuah-juah man banta kerina, petandaken gelarku Gilbert Antio Purba. Aku arah GBKP Runggun Kabanjahe Kota. Aku kuliah di UGM jurusan kedokteran. Sentabi rikutken mehamat, kam si hamati kami kerina, BPMR GBKP Yogyakarta, bage pe serayan Tuhan Pertua Diaken, Pertua Diaken Emeritus Nora Naras, ras kerina kam ngawan perpulungen si kelengi kami. Jadi aku orang tua Gilbert Tantio Purba enda, gelarku Pertua Gelora Fajar Purba. Kami i melayani i GBKP Runggun Kabanjahe Kota. E maka meriah kal ukur kami i bas perjumpanta sekalenda, makana rikut ras naruhken anak kekelengen guna kuliah i kuta Jogja enda, makana kami erpengarapen anakta enda iendesken kami jadi permata i Yogyakarta. Makana kari teman-teman permata bage pe ras kam kerina orang tua, enda me anak kami gelah banci kari ras-ras kita guna membimbingsa i bas ia erkuliah i Jogja enda. Bage pe Nora i tengah jabu, ia beru Sagala, beru Perangin-angin. Enda me pertahanan kami, perkelalenta i bas wari sendah, Tuhan si masu-masu. Bujur. Bujur. Enggak, kan dia susah ke sini. Perkenalkan, namaku Sarelia Putri Beru Ginting. Aku dari Kabanjahe, di sana aku Runggun Jalan Katepul. Di sini aku kuliah di S1 Teknik Fisika UGM. Aku tinggal di asrama Ratna Ningsih Kinanti 1. Terima kasih. Mejuah-juah man banta kerina. Perkenalken, gelarku Elia Makana Beru Sitepu, aku arah Kabanjahe nari, kuliah i UAD jurusan S1 Farmasi. Bujur. Mejuah-juah, gelarku Grain Yulia Beru Sembiring. Aku kuliah i Universitas Tidar Magelang. Kita dari Kabanjahe Runggun Ketaren. Mejuah-juah man banta kerina, aku orang tua anakta si Greni, gelarku Lestina Beru Kemit, Bere Ginting, i Ketaren nari, Runggun Ketaren nari. Jadi, enda anak, enda bere-bere. Jadi, sada i Jogja, sada i Magelang. Bujur. Bujur, mari tepuk tangan. Shalom, perkenalkan, nama saya Nova Eninta Beru Karo-Karo Gurusinga, Bebere Ginting Munte. Saya kuliah di UGM, jurusan Teknik Kimia. Saya tinggal di asrama Kinanti 1. Terima kasih. Bujur man banta kerina, aku gelarku Eva Yani Beru Ginting Munte. Kami tading i Jalan Karya, Runggun, Medan Putri, Klasis Medan Kuta Jurung. Enda anak kami si Nova Eninta, ya, man kam Permata, ia pe aktif Permata i Runggun Medan Putri, ajar-ajarindu bage pe kam pertua, diaken, pendeta, enda anakta. Bujur. Bujur. Ya, kami pe bas kesempatan enda ngataken bujur man Tuhan ras man bandu Majelis Runggun Yogyakarta. Kami situhuna enggo piga-piga kali ku jenda, cuma numpang gereja. Sekalenda numpang sekali naruhken anak kami. Tahun enda masuk ia bas UGM, ya. Aku Pertua Baporen Tarigan GBKP Serang Cilegon, Klasis Jakarta Banten. Sendah serah terima jah pendeta kami, pendetandu marenda ku jah, Pendeta Chris Mori Beru Ginting, ya. I jenda perkenalken kami, enda anak kami, anak ketua Runggun Serang Cilegon, ia enggo tahun berapa, Kak? Tahun peteluken kedokteran UGM. Nah, jadi enda, hah? Kedokteran gigi, kedokteran gigi, ya. Enda anak kami Oren, penggelaren kami i Serang Cilegon, ia psikologi UGM. Nah, janah enda anak kami ka, ia i Serang kuliah, janah Nora beru Pelawi, Ras kami mindo gelah man bandu Komisi Permata, enda anak kami, kerna administrasina kari kirimken kami menyusul kerna surat pindah anak kami. Mungkin e saja ngenca si banci pebetehken kami, Dibata si masu-masu. Bujur. Bujur. Mari sibereken tepuk tangan. Mejuah-juah man banta kerina. Perkenalkan, gelarku Karina Ita Apolina Beru Bangun. Aku Kabanjahe nari, Runggun Tiga Baru. Kutata i Penampen nari, aku bangun Penampen, bebere Sitepu. Aku ruh ku Jogja ngelanjutkan sekolah S2 Antropologi i Universitas Gadjah Mada. Bujur. Bujur. Perkenalkan, nama saya Aloidia Mesia Anastasia Tarigan. Saya sekarang sedang menunggu untuk berkuliah di UPN Veteran Yogyakarta, jurusan Ilmu Hubungan Internasional. Bujur. Bujur. Bujur, saya orang tua dari Aloidia. Kami dari Medan, di Gereja Kilometer 4. Gelarku Natalia Beru Bangun, anakta tading i depan UPN, kosanna. E maka mindo kami man kam kerina i GBKP Jogja, gelah banci ibimbingndu anak kami, gelah ia aktif i bas Permata dan kegiatan gereja. Bujur ras mejuah-juah. Bujur. Entah, anakku. Apa ikam lang lah? Ya, mari ku depan kan. Ya, sip. Ya. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Shalom. Kupertandaken gelarku Grace Aloni Beru Ginting. Aku, kutaku i Sukamaju nari. I jenda aku kuliah i UGM jurusan D4 Pengelolaan Hutan. Bujur. Bujur. Pertandaken, gelarku Indri Surbakti, aku runggun Gajah nari, Klasis Berastagi, aku ku jenda ngelanjutken studiku i bas UPN Veteran jurusan Ekonomi Pembangunan. Bujur. Bujur. Shalom man kam orang tua kami ras teman-teman kami Permata. Aku pertandaken gelarku Mika Carolita Beru Barus. Aku bere-bere Sembiring Kembaren. Aku Kabanjahe nari, GBKP Kabanjahe Kota. Aku i Jogja kuliah i UPN jurusan Ekonomi Pembangunan. Bujur. Bujur. Shalom man banta kerina. Gelarku Marsha Putri Sebayang. Aku bebere Ginting Munte dari Jambi. Aku di Jogja sekarang kuliah di Universitas Pembangunan Nasional Veteran Yogyakarta. Bujur. Bujur aku. Mari. Ya, salam man banta kerina. Salam. Meriah ukurta, bas kesempatan enda enggo pulung kita jenda kerina nterem. Kami pe petandaken kami diri kami, kami orang tua Benny ras Ike, si enggo ndekah jenda rebih wisuda anakta i bas Amikom. Jadi, dua meriah enggo kami seh jenda. Piga-piga wari enda kari mulih ate ku kuta. Jenari gelarku Gindar Sembiring. Penggelaren Bapa Jepanta, kutanta Naman arah Lokawar, Deleng Sinabun. Kuakap nggo tehndu kerina e. Bujur bage saja kuakap. Ndi tambahi nande kami. Tambahi sitik nari, shalom man banta kerina. Jadi aku me orang tua, nande tengah-tengah jabu, nande Beni ndai ras Ike. Jadi anakta enda pe enggo ndekah jenda, titipken kami ka man bandu kerina runggun gereja, gelah kam si ngarak-ngaraksa, janah man Permata pe tetap dukungndu temanndu enda, gelah ia pe jadi bagi si ngena ate Tuhan. Enda me nin kami, bujur man banta kerina. Bujur. Bujur. Mari sibereken tepuk tangan sekali nari man turang seninata. Jadi man bandu kerina kam si reh kekelengen kami. Selamat datang, selamat ras-ras kita banci kebaktin i bas Gereja GBKP Yogyakarta. Khususna man bandu, anak kami Permata, si enda denga kam reh ku Jogja, baik si dilaki bage pe si diberu. Enca kari dung i darat lit pendaftaran PPMB. Singkatenna, Panitia Penyambutan Mahasiswa Baru. E maka iarapken kami kari langsung lit meja darat, langsung daftarkenndu gelarndu. Jage si peduaken man bandu kerina orang tua, anak-anakta enda ibanndu surat pindahna langsung ku Yogyakarta. Aminna pagi ia enggo dung kuliah, enda banci ka ipedarat i bas runggun Yogyakarta ku inganndu semula. Ya, ola kam lupa bandu surat pindah, gelah terdata kam kerina. E maka si peteluken man bandu kerina jenda lit kepengurusen Permata. E maka kari banci sungkunndu teman-temanndu Permata, gelah daftarkenndu. Alu bage banci kam ikut muat bagin, ya, i bas Permata. Jadi, bujur kataken kami man bandu kerina, mejuah-juah kita kerina. Mari banci kam ku inganndu kundul sekalak-sekalak. Ya, e makana kebaktinta, acarata kerina enggo dung, e maka banci kita mulih ku rumahta sekalak-sekalak, mejuah-juah man banta, seh kita ke rumahta masing-masing. Musik, musik. Hatiku tetap tenang teguh. Tetaplah aku, ku tahu Tuhan yang pimpin. Tetap tinggi kuriakannya. Tiba ke rumah Bapa surga yang datang. Aku diatur oleh Tuhan, dan tangan kasih-Nya memimpinku. Hey! Di tengah badai dunia menakutkan, hatiku tetap tenang teduh. Tiap langkahku, ku tahu Tuhan yang pimpin ke tempat tinggi kuriakannya. Indah sekali nanti aku tiba di rumah Bapa surga yang kekal. oleh Tuhan, dan tangan kasih-Nya memimpinku di tengah padang dunia menakutkan. Hatiku tetap tenang teduh. Tiap langkahku, ku tahu Tuhan yang pimpin ke tempat tinggi kuriakannya. Indah sekali nanti aku tiba di rumah Bapa surga yang baka. Di rumah Bapa surga yang baka. Di rumah Bapa surga yang baka. Tuhan Yesus memberkati.